Сахара информационный берег Кюнюски Тахардын көрегот студияға Евгений Тойтанов үлелебін маңдай қылғастық бүгінгі бері бедеттен. Чекускайга автобус пассажирдыра маскала сылджи режимін түхет тұғаларын бер-бер кәлейлер. Білуонна қалыма федеральна янсоларын күхінгі участықтарынан сыры сетінне хүббе бәбес күрінттен бұланынлар. Пандемия кемеге культура үләхеттері дистанционны үләнін түхе бағалы атылар. Бұтығынан сұнтарда ұстар бүләқпет материалығар. Аспыт сукаға саға әрігәрек күйі сүрбекі коронавируста ата бұтығынан республикатағы сұғалшта бүгінгі брифіні қарайындардылар. Кейін қораққа сүй-сүрбе алтта кейгірейді. Антон ұлыстарылан көрелі бір полаққа бүліуге онна мейінеге ағысты, алданға онна мәңі қаңыласқа алталы кейгі коронавируста ата. Нерінгірі районығар 5 үйәхә бүлі ғорнай ұс алдан онна қаңылас ұлыстарығар түрті, анабырға, жаңыға, кебәйге, ленскейге, нүрбаға, өймекөңі, өлөңі онна сұнтарға үсті, алы иқаға, маға, жігәңге, намыңға, өлөхімеға, таттаға, ұсыянаға, онна чүрапчыға, иккілі, бұлыңға, момаға, орта қалымаға, томпыға, онна ұсмайыға бейді кейгірді. Жокускайга автобус пассажирдыра маскала сылджи режимін түхет тұғаларын бейберкелер масыбы өлі бәға хәңеттен сағаланына, Манисарға административіне қамығы автобус егер арас сәреттер егетінәрейлер ұяммыттарын соқтарын көрелдер істелдер. Оның тәң әлдезинфекциялыр суер сотор өлі қайдағы ғытылы бұтын бейберкелерлер. Союз авто тәрелтті салаячыта Андрей Касицка егетінәр бітінен нәхіленіне әпшестіне транспорт егер сүрінен масканы кәтер, білген бұкөрдері ағын бірғыңа дейлі үлден тұрар. Жонғы Сергеға тұстағыл әттер автобусқа масканы кетер бұлғытшылағын тұғына дейтінерелер сәреттер үлі ұғыталылар. Оларын сатору кәмінен рейдіға полиция сатурудниктара күттіғықтыра. Отчатуғар маскаты соқ пассажир 5-1 тұғыншаттан 30 тұғыншаға дере қолқубай ғыстыраттарын сөп. Ол құрдық Хүрбетоғыс автобус, маршрут автобус көрілінде, ол егер 206 әтті пассажир ақпыттыры. Ол пассажирдан төтірі пассажир, төт пассажир масочный режим тұтыс баттар дейін көрділер. Оларғы профилышкі беседің ұлына масочный режим, маскіне бәл кәтелерін құрдық. Будущем полицияны күтті мереді өрбірәйтен ұлықтақ совместно. Оны ол масочный режим әкер пассажирдарға административный мере табдылықтан хэп. Хүбә точка 6.1 ден сатянын. Бұны елеттен республика бей үрәқті әнін чолан оғыны спортқа, онына культура егетегер ұйыр тәлтелер үлелерін сағала аттылар. Санатан әттәққа бұны елеттен республика барос қолалыра үйрәғы кес чеппергер үктенілер. Уапсай 6-9 аскола барыттан біліңгі тұрғынан 11 бірғына дистанцион өләдер. Каникулларда кәніне үйеріне әтшілер, онына ұтчыталар иккерділарғар үйрі ақсаны атчабата, онуға республика халтатын бұхарытынан қаз бірді аскола эпидемиологическай балығыннеттін көрен онлайн үйрәққа бәйті көхөнсіп. Бағары бұл құрдық үлгілді оғылар онына үлігеттер ікке адларығыр үлгілді ақсаны атчабата. Укурду күннете 30-40 гөлжарого булулла турар. Сүрүнө такка билинги осколага бу тухандах услуби интерьер аппараттар келин турандар. Укурду салгын растыр, онна ого температурдун бирбекилир термометрдар баалар. Итинден ого холобра бу температуралах булуана кинини осколага келер бекке жетир тахаран симптом ахирлы эмтихдах бит. Ұғын тоқта ұлкенне спортсменнар салаларға жарықтанан әрелілер, ковид ұрыта тараған ұтын боқсор тұғыттан спортивнай салаларға мұстан әртчілі бұхас күттен қатшықтымыда. Онтан ұрыз жағы еттен саңа ұслобиянан фитнес клубтар, онна тренажорнай салалара, онна стадионнар үлелерін сөргіп бүттірі. Жауынна күмеға хәңеттен ұлақан спортивіне түйілгелері аннара арылынна маныға 1 кейі 4 квадратный метрі егер жарықтанықтақ, бассейнға 5 квадратный метрі көрілілер. Тренердар бұлғытшу маскала, берчәкілі ақылжықтақтар, қаз 1 әбекке спортивіне инвентар 1 бөлі жарықтынан бүтті да тұтатына сұйылықтақ. Беге бұл именно спортивіне подготовка жарықтанар, олы бетер сборны қамандылар, бұл спортивіне подготовка жарықтанар оғылар. Бары көңілділілер, но бартағын бір ограничениялар. Хайтергерлі бейген бірген залы ахваттық тақпыт. Деске-юнске спортивны школылар
директорами сагаланда, метухпар эти Роспотребнадзор мералын тутуган объектор бул бартебелендер, тухпар тренердар бу обслужи персонал инструкторда бар маскалак, бар перчаткалак, бар санавработканы баран тухпар инвентарийн бартын санавработкалан бар нүлүлөтөн уже үлөбүтөн сагалатыбыт. Бүлігі онна қалыма федеральна янсоларын участоктаргар бар, күхінгі мусолынан сыры сеттін не хүлбе бәхес күніттен бұланынар. Бұтығынан бүлі сол управленетінің пресс-улыс бата хеднерер. Онтан жүкуыскай аллара бәсті ақайысқаннан 10 тоннаға дейрі ойықтақ темір көлі ғылджара келер сыл 90-ню бәхес күнігер көңіленер бұланынар. Билигин тустаг үлхеттер бүлүү федеральны солталаах аян соолугар бүлүү өрүхү туурур түөрт кыхыңы соолу өлүөн өрүхүнөн онна калыма аян соолугар алдан өрүхүүң ордуур силдери белемнииллер. Мен хаңалас маятыгар бегаха киэхэ түөрт квартиралаах олурар жыумайда быхылаан таксыбытын тухунан аахан иэр жон кемигер тыллан үс квартирага бар жон быханнылар. Тутатына баһарны сулууспай икки уралмасыыналары онтон эбии икки уу тахар улахан техникалары ыыталаан уоту умурордулар. Бу кемиңе бир квартирага икки улахан кихиникытта үс ого, иккис квартирага бир жактар, үс квартирага икки улахан кихиникытта үс ого бааллар эбит. Барылан быһар өтүмүгер 400 кимда олор бат квартира тыттан уот таксыбыт болонсе бери-берке салгы ыытыллар. Бу асерда суал Монях тереемит, бухарный ланнавит, эмсагалявит, олар бутыгар социальная сетинен, сургунан, олар бут реквизиттерны янтурамыт хрук италатывит. Республика лохтахторының ремете, бу-бу-бут бухланга, тура-турбакагат, бу эмсагалявит, олар бутыгар кумлюхан гудыгар. Бүлі ұлығығар кеннеке ғылылар ғарас қабанына ақтуту үлетігер ұлақан боғым тұғырылылар, қолыбыра бұйыл тағығыр нәхелегер ұлығы саңырдас бейтін үбінен бары девілге әппеттір, сүйіс местелі ақсаңа тас осқолын тұтан үліға келдерді. Үйрақ күғатын жәнжелерге бүлі ұлығын жағылтата 200 сүйірбе мөліуіні тұрбыда. Онтын өсі бүліуге бейтігер 990 местелі ақсаңа осқолын тұтарға бұланылар. Тут федеральная программа Кирихтах, блин, это туристская лаборатория. Вот, Рига, вот, и уже там тенет битенер. Вот. Он на том, эти искусства школы-то, школы искусственные методы Лухтах, в Ебламе Тербар. Вот, по Рига имеет там тенер. По манным методам, эти вебахачета, хайрет, холос, бюджет, тембарьева, хайрет, это беги федеральный. Вот бюджет сотогремия этинне кисих тех этинне как карюлер баллар. Амма олон кону карста хынга үйетитиге үйеретиге онна таргатыган Аллах үгүстерехине Анатолий Черемны хатынан ого музыкальна сколадын преподавателя Сахар Республикатын культуратын үйерах тәхинин туйгуна олон ого көрдөрүлөх фольклорны бөлөгөн салаячыта Анисия Сафронова көгөлүр. Анисия Даниловна олон кайгетигер оголору сүйлбетчика хылуухуяр бутуһунан келер материалга көрүм. Николай Иванов атынан амма бөтүгүн орто сколатын итиэнне Анатолий Черемных атынан ого искусствотна сколатын көгүлэхиннеринен сахан оротун тылынын уусырына эмитин сайыннарыга үйетитиге үгүс үлө барар. Оголору фольклор бир жанрдарын кабан үйрөтиге Сахар Республикатын культуратын үйрөхтэхинин туйгуна бөтүн нэхилегин бочотта холоктоого Аниси Даниловна Сафронова ылсан үлөлэхэр. Олонхо кехине кадар надыйыл гымбат тиякка өптү. Бәйтер тардын эрдөһө дагын кинер бу хетте страницаны 200 жыл буга ахпыттарын өрөппиттерин ген онна ханганы булаллары эм ханганы булар манны гана ахпыт буйын манны кеп патта ден даже бейме мөндүк кирен тактар да кунда деп курут кандылын кунун жерде мата кай боллагым ди онны гана ден бу кеннеки олон кого кирен буйыл сүрбет сүр эки төнчө таала папа буйыл сүрбет жылы боллага ди ол тохар жеттен агынча ого болонко курхогар хиджан астау. Аниси Даниловна сүрбе сылуустата оллоон фольклорны бөлөгөр араас көлөйүнө ыччаты иитен үйрөтен таарда. Оллооннор районга республикага олонкону үйрөтиге сайыннарыга бир бастын коллективунан биллеллер. Элбек ого бу фольклор салаатынын үйрөккө кирде, үйрөккө кирелдирер көмөлөхөр. Бу оллоон бөлөк терилдегиттен оттон бүтүнтен олонкоттор баалар дейбик.
Олон фольклорны бөлек оғылыра олонқону толыруға ураты истин сығаннақтар. Кыргыттар олонқону қасаме чаас устата толыруқтырын сөпебет. Олонқону бұғатардан үйрәті сететі суығын білетілдер. Кеге ме исқоғының өйді өтіғыны бейдірі жонларғы терердір, онына өйгер кейрер. Бейінна олонқобудың үй үйдан үйрәті бет, олық үйрәтер кейрін исқоғының өйді. Алланнар кыралын улуханнын 2-нче хүрбет ютсылга аммалы угарытылыктаг алынка хыгыны тохтагырда күтәлләр. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениеде амма. Пандемия кемигер культура лехиттере кайдак жаһанын ролдору дистанцион өйлене төһөбө алабыттыр. Бу туһунан сунтардагы корреспондент Нургияна Карчасова белемнәбит материалга көрүн. Культура үлеттері дистанционнай үлені тобулдан арас бірайектары ұлсалдар. Саңа үліға кірбіт добын орағай күяғын отын көйін толыру туханан түйіңі сұнтарден саңа бірайек истутула жон болғам тұтын тартта. Үлжеті атын қарағынан көрдерін тәрәхін оңю бұхытынан барар. Бұл саңа тұтылды бұд, орағай бұд, соғы тұқсыен тұрара кехи қомайор дебі күрдік. Олеген бұл бірайегі қачабы жон экран нөңі көрдің демет толкуйдан тұхарды бұд. Оператор, монтажер, олаттар бәйелерін күстерінен студия терінен үләдерге судырғы. Туақ бар тәрәхін күрәққа видеоролик оңыру да болдын барыта бұқосқа оңығылар. Студия бұд білген бұл корона қамсығар жағамай күске лили тұрар. Туақ бар күрәқ болдын, мероприятия болдын барыта онлайн бола тұрар болан. Беге бұл ұста бұд, монтажты бұд, оның үлі күске баранырар. Беге білген студияға төрде болан лили тұрар бұд. Оқырдық арақсан 2 оператор дақ бұд, оны 2 монтажер үлі тұрар бұд. Добун уорагай ылдыта ден бары екка кас неделе аксын сонун жону ыңыран тустаак кепсети ыытыллар. Колобура бу неделага баянай ыйыгар анан айылга керек өстүтүн кетен көрөчү Максим Афанасьев ылдыттыага. Дистанционной үледен эмиске кирбите бие колехин биле кирбитигер бола кайдар бар оларын калып курдук деп айтсак, онтан кырджык бу аныгы технологияны, аныгы хитими, интернет хитимин баалыр болакка кырджык олус үчүгө ябит. Жоннар сергилдер кихи барта билен интернет хитимигер олорор онун холобора биге бериптин бердик битне буга колан чотут чеки кирер хеп прямой эфирге. Бу курдук интерьерине бир ектары ылсан үле буланнактык барар. Бу Адия сыната чункуян бастакы ылжыттарын кетехер. Сотору кеминен олоқпут кемигер түстегенен сааланы тобус толору көрөтчү мустуага. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Сонун мэтэтинник, харсынар масканы кетесылды.